litum kado gawe herangkia dom pan curolo nang litum ke bang pot APHLC pen pini review committee a meeting dolo review alam kelantu ako kelantu hoy litum election hut opposition no mga chepla lai alam detail ke jethan un etelang pini apor ka ve pen jo seta vote ke long hisab bang se jasemet en lo ni tum choro lo long rope ke do town ke do atom phananta duk det atum heng cho yor chot han cho yor chot atum anta auto rickshaw ka solai atum truck ka solai atum gari ka solai taxi ka solai atum anta ne tum hanang rap do खेती के क्लेम आर्थे कचोजोर हांसो कचोजोर थे कचोजोर तुमन तानी जो हनंगराब दो आहुत पेन के एमेक्री लिलाप लपु अंता दु अथेमा दुक डेट अमुनी अतु सिका केप वेट तानी तुम हनंगराब दु टिटी नीली तुम मेथान के पैसा तंका वे APHLC के लापोजी रात अतुम नंगराब दुन पेन तंका पेंसी नीली तुम इलेक्शन ता चेदान दुन लो लाका चेदान दुन पेन थेगलों लो ason son पेन अपन टेम्परिंग ason akahi no ke claim ruling party tu ke claim thap ta dolo la पेन अपन itu hai un echot lo sita 2019 aningkan MP election hot itu APHLC pen suri thom kep rasir kep so se chot anak nil tum ke long non bangke rat atum nanga chetu dun pen jok lak isira suri trogner kep ra troxi nil itu apan vote nang pidat suri lak isira suri trogner kebra troxi so selan hai dat lapan se tu lo lapen lapu thakta ko vote belo EVM kangpu pe ta dolang troxi ner kep EVM kangpu pe ta do henodak pomat ko pipilo ne mat ingpu pe det kor kanthi pen ta do lapen ke bukajan pen ta do lapen ke tak along ka break pen ta dolang lason thak lap jong si input et note itu lak isira suri troxir kep so sedat ji kelong ji ong enai seta ban lak ini do ke ji ni tu kelong ji lapot si lak ninga rong la rat atum itu panang nang ke rap dun pena jok lo rat atum nang ke rap dun puta lata ison lo seta jasemet ke rat atum cici ni lo je itum methang a party inglong arat khilonjia okhomia atum adivasi atum duk that boy that atum a party e methang a party a vete itum regun elo itum along ri long pata chirai un elo pokachi ni pena joksi ne to panang rap dun no nang tu dun la sikadove apanda churolo la nangidun chot atumta kalila nangidun un e atumta dolang halau so vote ki pi arni athema helo pik ke dam nang atum du kilometer klik cap la po an ke dam nang atum ta du alang litum nang pidun un edet la alang litum phanan ta choro lo kilometer akahelo 70 kilometers anda do rakom polling station ka ve la pena jaha atumge amen ningkan phot throk lo amen ke ye thap dun ji ka pori teta amen je thap dun long le de son ta du lo la pen tribal to amen jasemet karbi to amen abang la BJP sarkar atu delete varat lo ka delete pagela ka cancel lo ke than lo voter list along pen itu ilitum amen nang than pik khang yang lo la pen ajok ilitum ke hai tu the det si ki che tu ma party si hai tu rong lo no apor dulang itum che dan unjilang la pot si rat atu amphat la si aning cibinang po itum emethang a party che hai vek vete
ilitum edet lapen elongri cerai unit langdam lote teklong ko Bengal tabang TMC lagi amitanga party lo lapen ke Maharashtra ta Marathi tu a party dolo Gujarat ta Gujarati tu a party dolo Delhi asor tabang amitanga party AAP pu dolo lapen ke North East ada tu Khasi Hills tabang amitanga party si dolo Nagaland ta amitanga party si dolo Mizoram ta amitanga party si dolo Assam bang anak lang non dosita kang dup lapen ilitum bang ke non ingtang pon bong lo Mizoram ke amitanga party si hai lak hala daki bang amitanga tum jalan tek ser hala tum ke lasi ilitum ta char lidu nang po la salong pini ke lasi nilitum jasemet ke rat atum han kacuru pini meeting pena jok ni tum churo lo nilitum labang so meeting lo MSC a constituency long cap ke nilitum APHC tum si hai jat lo NC Hills mate di Mahasau along bangke nitum dam et un edet lama si gorom pani Rongso constituency nitum hai jat lo hamren